¿Sabías que el Tren de Aragua, una de las bandas más peligrosas de Venezuela, ahora opera desde Colombia? Pero esto no es todo. Escucha lo que dice Diosdado Cabello. Y esto no es todo. Diosdado Cabello también asegura que el gobierno de los Estados Unidos de Norteamérica está mintiendo con el tema de los migrantes venezolanos y lo están haciendo ver como que son los malos de la historia, cuando muchas de esas personas se fueron buscando un mejor futuro. Los venezolanos están esperando ansiosos que regresen los venezolanos que se encuentran secuestrados en El Salvador. Es más, hoy por hoy el gobierno de Nayib Bukele lo estamos acusando por violar los derechos humanos fundamentales de cualquier ciudadano de este mundo. Dime tú qué piensas de estas declaraciones. Comenta y comparte que te leo.